joto no khakaham tai lamsuga ani chikon sa YouTube channel hingke haste ganang ebake wal ganang gei tini 9 September saimanjak kereng thayo kereng amchayo je tini Homchang rally ingnai hne amotam ni bagai haste ganang ebaka wal ganang borok saimanjak 18 months ngthanga chini Tiprasa ekot tak bo manya ko chini hani bubagra bo Tripura to Delhi to Tripura salbrum no laisuna nang tokha bono tai busuk khalok ri sinai tai busuk nasing sinai bo chini habu bagra tai busuk bo hai khalok nai ke bokri tai busuk chini Tiprasa rok thongjak sinai tai busuk buini kulogo tong sinai tai busuk tolao kalai tong sinai tai busuk sak bai sak nasiler nani tai busuk bon bagai no chini borom ganang takuk David mura singbom bini je khaka mani bele kheno proud feeling ngu bobo abon bagai no tini amohai post tisana nang tongkha abon bagai no bo tini Tripura to Delhi 2500 kilometer pedal yatra himna nang tongkha bonbagno tini Khwmulwng area dumali hatio sara area ni borok phaibeka Homchang rally khlainani bagai arono jeng proof mangkha je chini Tiprasa jeng joto no yoksama mana kenro baskang video nai jongdi mak lai nhai Jolly kha phai bede masinam nai maranai Tiprasa kau implement mak lai nhai Tiprasa kau implement mak lai nhai Tiprasa kau implement mak lai nhai sini coba jolly kha Tiprasa ni coba jolly kha Tiprasa ni coba dolet phai bede sini coba dolet phai bede sini coba wa Tiprasa dolet phai bede Tiprasa ni coba dolet phai bede kita Tipralan samra bang chin loge dolet phai bede Bangladesh ni khlane bang chin loge dolet Bangladesh go back Bangladesh ni sir khlane Tiprasa ayuk lokthong sanai ayuk lokthong Tiprasa ayuk lokthong thui nai chang nai Bangladesh ni khlane Jolly kha nai chang nai Bangladesh ni khlane Tonight, China, Bangladesh, no justice, no rest. No Tiprasa, no rest. We want justice. We want justice. We want justice. No justice, no rest. No rest. No justice, no rest. You know about dolet, phai bede. Tiprasa ne about dolet, phai bede.